13 July 2025 ni horok sa serai 10 bosor hai ka BGC umani serai hema molsom bono rap khaibai te murder khaijaka kamtin kami Chomponogar area o patimung no khnawi Chomponogar police te Jompui police thangi investigate khaimani pore khorok thamrom jaka khorok thamni jagao khorok sani mungkha Chitramoni Molsom Rajesh Molsom te Sumit Rupini Chitramoni Molsom keno je Zraini boni mama te Rajesh Molsom keno Zraini bon dada te accuse Sumit Rupini bon keno yang ni local borok tini ni o video sing silainai chini khorok sa Zrai 10 bosor umani hema Molsom bono sebabu tharkha te seba bono rap khaikha Thak subjak tek to bai bethajak na nangkha bisichisa umorni hema molsom Majra katingani kok shoi knaroka hema molsom ni bini mama Chitomoni molsom washa ke sawa hadi basha onka hema kamamani washa ke saw shalda monka Hema molsomni boni ma babu bosrai sanino bo thwithangkha boni ma thwimani 5 bosor ongkha te bon babu thwimani 9 bosor kawi tongkha te boni asai songo tongo bini khorok thamdara te bo saichung sajuk bini ma babu thwimani pore bo bini pini nogo tongwikha bini pini nogo tongui bo satokjagu hi bo bini parao te firogui phaimani pore bini mama bai tongphaikha bin dara bo saising bini nogo tongo bin nogo bo bin dara chraikho nogo kahangke khaimia hini bo boni mama bai tongphaimani investigation saiman kha 10 July ni simini u story haikaba kokthama chengmani 10 July ni siminu bini mama chok nungui boni nogo boni loge rok bai chok nungui gabangma tongmani ei boni pore afrono hema molsomno soprojagmani ei bo afrono kharmani cha norok je orowo budbar ni dino norok nini dol bai chuak nang laikha chuak nang laiei nini baigni jek thui tongmani sakawo nini dol je choprobo mane amo busu gira ko boi je bagina samane abono koi nung je batongona ang bokhe chuak nane thangdo angke chuak nane thangdo je bagina samane abono ko boi nung chuak nana thango ingke nini dol khangke orot nogo tongrokha ingke nini baigni jek khe thujak erpore bo abono omai ke samuk chitra khaina nai kata khade khlai khana khlaina nayo khade khlaya abo je bagina samane abono ko boi tabuk nini buku bai sinang masanai tamung mani agot na tamung kha a dino na tamni bagni ni dol bai bulai kha pro ago thang khage angge bono sawo tamna hake male kisa ang lagata kisa nang lai sala ni go kisa ang sa je bagina samane abono ko boi nini kok se sadi nini bagina ni kok ja je agot nang mani norok nini dol bai bulai mani karon tamo bani ngake bagina jengni takalong tana hake hani ang sawdo bagina saten tak sasinai bagina satya nung jaga tong bole nung spot tong le jeng lai ma daro nung abo se sadi nini bagina ni angke ba tana hake hana do angke hana la sokya takalong na angka hake ke bangna laika do angka anu busi paisiwo bini mama Chintamoni molsom busuk kubi saitong dala saistung chung bono saimeya tabuk jeng khnai nei lepini teisa bini dara hema molsom ni bini dara Rajesh Molsom botuma koksa thei tong na kha sido amo bon problem tong kana ang tamung khana a problem kisi sa khana mani amo sala abada borok he suan na kedo nin kaka so ni an kaga song Chintamoni so oke borok he uwi ke sadi do uwi ke sai khai nang jelo ma thangnai kahang uwi ke sadi kalung se sabdo suar hona suag nai dine rohsak photo oroni parbe sabai bose amo nai lekhe pho ang tol khang re kholan thambule ang le sai song bule ang bai tong ni ba bose aine phaika ang borok ani bluetooth ani box tong do gar chablai tong ke sabani kaka so chuak nang laija suan nang laija mane sabo kalung sabai kalung sa boke aro thu kalung sa sabo kalung ni bung asul tamo bin nok sia amo bin bung kalung sani khnabo bo bai nini kaka chuak nang lai tong na boke ani mama ka aro thu phake do kalung sa ke oro tong poro ro oro tong to ta oke ai kedar oro tong ang parbe se saudo ani dolta ani বন্ধু কলাই বগো বান সাসো
bondo amo dol ni manai khar thang iso ha tamone lagi tam boleng maleng sa lama hui sang baso nai tu khoro da kalung tam male ni manai khar thang ka orang thui tomo se par khar thang iso angke no bararo na kuti nai kado nu yam nu mun anol kiriya bale do ano tala hamza go manai ekdom hamza gano bose are manai ben thang ka male ama abro bacing nai tu khayang go nai tu matole do nai tu kha boro man kha manya no tong su bo angke mama kakak bo sang ba phai do bo sang phai ai ama bo na chom nai pikata manai no ben thang nai no nu phayo bo se kisa bo dini gotona bo bisudbar phungo boisban dini phungo na bisudbar ama boisban dini phungo kheno bono go hapri kata bisudbar phungo mo sari gota angke mani ya nini kaka song chok nang ke bo dino ama mongolbar budbar budbar sari go mai ke burbani sari go ke nini manai khar kata apro ama phungo kharo bisudbar phungo khar manita angke sukurbar nai tu kha manya ama nai tu nai ba khe sadi er pore nini manai tam sakana no jagot nang amo ang hajar thang do bosi ang saso ang sakata manai nang mi hor tam ang mala utai masa ano soprom nai dada bicara pun kali ini ini sakata no tong di mani phaila phai ka bosi bo par sakha thang borok kebangman kok alada borok ni kok no sing sabni kok kubi sabni dala sing saime ya bini mama kin sai simi tongo ani bagina je samani bon kubi hi dei borok u pilawni investigation of borok submino simino bon mar rep khaiwi madar khaiwi te auto solai kalang thang hu borok bermani tab sing sumini kotma bo bahai tamo sa sing borok tebsi khanai nelene ta mong kha gotona amo sadi a horok ke borok lo ano macha di nei bingo do ke a din logeo borok tong tai masa ke ano macha di sabo barbet rup ni do bo nugu ke bo det ni kok sai chong bo 3 tarik ni 3 tarik khon ni ke a horo macha di hin do ke ang macha ria amose chuak ke phekta bo ke ang gunung no sung adia san ngota ke mang sorong ang no payuta ke ang adi no mairong 10 kg ri borong no mairong keri hinai ke amo parang chen men no sawi ang telang thang utu ke amose ang ta no mo hani shau norok ta mong lai bathara yo nei da rok bestana nai tongka obori no ba tai ano bo sing tabok su jora sing saiman kha fully ne busuk si sitra tongmung o borong ni nijeni mama nijeni dara tongo te asuk buma bu phakri asuk kharima singsa borok kharima singsa krokse charai 10 bosoni umor usrai no si bahai ke satok lai tongkha borok jeng o jaga ni saiman kha cintamoni mol somsimiya rajesh mol somsimiya sumit rupini simia o jaga ni go te khoroksa parprit rupini himi tongpiko that means jeng saiman kha o jaga ni go busuk si tong sitrangi tongborong ni borok khoroksa charai sumit rupini bo 29-year-old bo simi se khoroksa okra te rajesh molsom bo 13 bosor te cintamoni molsom bo 20 bosor borok charai khese bahai khe o jaga ni go omthai tong sitrangi tong o jaga ni go sing o jaga sudu je crime khainai borok no simi sing saya himaya tebo saya hinjana tongko society local o je tongnai rok niok saiman tong borok ni tong bahai bu borok tong samung bahai bu te aro khoroksa charai 10 bosoni tong haben kuno hoda haya kheba motha haya kheba parani borok ke phan borok no kaso phaine krikha haini bagini sini khoroksa charai 10 bosoni charai hema molsom boboni imang bahai bungi tongkhana bo jaga thangwaisa bine ama babu theikheno agon ke bono kam ke take care khaine krikha जों ताबो खनाय नेलेने बिनि दारानि बुखुक्ति बाहायखे borok बुथारखा जरायनो ते सोबा रेप खायखा sal am function suan le do chuak nang jang sabai sabo kalung sabai ani mama kai ano omai nai di arang burnai no burnai isa do ano skill ai ke gulisan ne ano so ke nai ra phai bro ano ke lama farang kotor kai sadi sabno nai ra phai ka bro no kalung tam no nai ra phai ani manai no ni manai no romai ra phai ka ni mama song no ani mama sono er pore bro ano sabo
ano manake ter mana rumeri kita to tararo ano pura paika Awon ini mana ni yas ko nang mani. Ciri kok kata ini mana. koka To pano nang talang ini mama sono ri. amo. Air pore. Ini mama sono ri mani pore. bro direct sopro soka Ini mana ino. no ano lama to nuta no lama than ini so bro abo kayo ayang are ka tanza kite ba binan tolabo ar thangai amo ya kung yak to ito tara sebo yo tarika ngke bro amo ayang war sebelum thangai pasi khari ma engka Borok kono ino khlai ka. bro kroni kaika Nang khai lama wa. angke lama bo cagu potonggola ta ke o bini gatino sigonte kita ar panjak latha aro Syukur bandin ko jara ko botar kana. tinta ko khaima singke ba Cata ko. Ana tinta ni ko to nang ka kere khai mani ko to nang. bro pari ma ke bola saja rong nai Nang buda rep khai na ka. ano angle lama songsu Lama tong ka. Mungkin ini mana asal cirik mani korang kana wai ni baka kisapan kos to nang. Dukunangka. Dukunang ka. Rong mai ro khai ne la sabo. ano Nang bahai ke dukunang ka ni mana ina ro mai to bu. mana mo ama khaja ma singke ba kong na sin song kama kiri kata Sab kong na ni sana no. mama suno sila ko bor nai so Kina. investigation sing Simon Kha o murder case khaima jagabo bini darano bono buthar paijangnai silabe kognai I himjagino bini darano chiraino toboi ro phaimani bini mama no final investigation hayakaba forensic report phaimani pore जों kaham ka Simon Kha sabo sini kokoi sini chirai hema mol somno rape khaika ei bahai ke bo murder khaijaka bono je forensic report ni mote जों report ro जों Simon Kha boni baini hemani boni baini koktui जों Simon Kha o jagani o cinta moni bonu rape khainai cinta moni mol som bonu rape khainai report ro phaika tei murder khaiforobu gwamanu hit khaijaha that means pan sofon khaijang ibu sukja khana latharo tokja khana tei tebo chakuro bai bu body bo yojak boni report ro phaijak Ardena bothar mani Borok ke sawo shanibar bothar hone inke report phaika शुक्रबार सारी को चारता समय बुथार साव इनका रिपोर्ट फाइका Sab report narong na. उनका हॉस्पिटल रिपोर्ट Ke ji post mutam khai ma ya golo tam report khai. उनका चिंता में जिसमें उनका रेप खाइमन साव उनका अमो Tabai bu kolom bai yoron. चाकुबाई बो यारो चाकुबा राजा उनको या कोरोगो इनका उनका रेप खाइमन परे बुथार बरो रेप खाइमन इनका सप्ताह परे एक सप्ताह का खाम साव Sapan oh mane bothara ni sekang. बुथार एक सप्ताह Bo dino rep khai mane abo. आम तो रिपोर्ट फाइ अंको साइजाक जा बरान जोनो इनके आम हाय सिमी साव एक सप्ताह खाम हाय मागो मन साव इनके बन पड़े बुथार का इनके राजेश भाई उनको चिंता मनी पर कने मिली भाई उनको मर्डर खेकाते बुथारो Ke ji borok ni ji kucharo ei khorok sakamo. Sumi rukuni ne. Boke tamo borok bai. अब तो Dal de tong. अब तो समिया बरक साव करे हिंचौ बरक Amne ji Rajesh hai kheba Chintamani ni khuktei tam onorok no sahor o sumi rukuni de aro khobja खबजा क्या bokrai बकरे को na. Ike ji nijini bagina hai kheba nijini manai no seba ike rompre khlai rape khlai ji murder khlai mani ba buthar jang mani. Nganor khetamo bichar sang manamuchung nong ni ji manai ni bagai. चिनी मनन बगा हम हंके उनका सारा जीवन जेल पुतंग मनो उनका फांसी ऑर्डर चंग के अंग है साव फांसी देने कने न Borok tonei no बरो कने न चिंता में बाय करा जस Rajesh no. जों अ जागानि रेप ते मर्डर केसो जों kahama ke Simon Kha अर जागानि बाहायखे जिनि दिप्रासा चराइरो बाहायखे आसो हामियाव थाङै दं जिनि दिप्रासारो जतनो सिसावै दंमोनि जिनि हा जिनि राइट्स सानै दंमोनि जागाव पाराव कोनाव दंनाय रखिन बाहायखे अमथाय दं सित्रा दंयै दं जों अ जागानि म जाया तो जायानो
borok chayano belaike hamya samungnu dorman khaijak haifan o jagani o gobang mani chaya tebo borok nu tongo जों society as a society जे tongnai borok belaike no जोंबो जोंनि मोखांबो जोंनि सागबो जों बेलाखे लासै थाय जोंनि borok जों रायराव बाहायके अमथाय हामिया सामुंगो थांगि दं जदि अ जागानो society गराक ओंखांखे अ जागानो जदि पारानि मथा गराक ओंखांखे अमथाय जों situation नुगियां खामु जदि उच रायराव न साब्रं daily चुवाक नुमि दं नगो आफ्रु जदि कासो खांखे पारानि borok पारानि लुकु जदि अमथायके मात नुंगिया अमथायके हाके मात नुंगिया खरकसे सराय दं अमथायके हिन्नाय दं खांखे तिनि जों तिनि गगै हेमा मल समनो जों गथां नु खामु तिनि जे leader रोहि तंनाय र गामि leader रोहि तंनाय र borok no आं request खायनो मुसुगु नियमनि पारा रगो अमथाय तंनो हांखे नियक सिं ता तंदि नियमनि responsible नियक खरकसे leader ओंगि तंगुइसे नों अमथाय पाराव बुआव फागरै अमथाय पाराव तंगुइसे नों कुनु साइमेया के leader ओंगि नों तामुंखा निनि नन leader साबो हिन्नाय जरि नि नों कुनसे खाइमेया society नि बागै हिंखे ताबो बन family रक सानै तंगु बरनो फांसी साजा रो देहि so nirok tema wansuk tema nirok nai o chini cherai hema molsom boni justice ni bagai phansi de nai inkeba 20-year jail de nai hayakaba thia sagni jail de nai nirok bono comment khai sadi kha khayo omo video tebo niong ni bagai informative nai tebo sin society chini je cherai tongnai borok nugui tebo srumung kaham manai hi kha khayo Yo video na tuja kana, dewaisa, Malaysia next video, hambai joton.